everyone! Good evening! Tonight on Learn Ilocano, let's learn about 10 most used Ilocano phrases. Let's start! We have the greetings such as good morning, good afternoon, good evening, and good day. Naimbag nga bigat, naimbag nga bigat, naimbag nga bigat, good morning. Naimbag nga aldaw, good day. Naimbag nga aldaw. Good afternoon. Naimbag nga malem. Naimbag nga malem. Malem. Naimbag nga malem. Good evening. Naimbag nga rabii. Naimbag nga rabii. And if you wanna say good morning to you, naimbag nga bigat king ka. Naimbag nga bigat king ka. Kin ka. Ken ka. And if you are greeting more than one person, naimbag nga bigat kinyayo. Naimbag nga bigat kenyayo. Kenyayo. Naimbag nga bigat kinyayo. Naimbag nga aldaw kinyayo. Naimbag nga rabii kinyayo. I love you. Ayayaten ka. Ayayaten ka. Ayayaten. Ten ka. Ayayaten ka. Ayayaten ka. And if you wanna say, I love you so much, ayayaten ka unay-unay. Ayayaten ka unay-unay. Ayayaten ka unay-unay. Thank you. Agyamanak. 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 Thank you. If you're about to leave the house or you're leaving the house and you want to say, I'm gonna go. I'm leaving now. Mapanakon. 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 Take care. Agan-anad ka. Agan-anad ka. Agan-anad ka. Agan-anad ka. Agan-anad ka. Take care. Agan-anad ka. Mapanakon. Agan-anad ka. Mangan tayon. Let's eat. Mangan tayon. Mangan. Mangan tayon. Mangan tayon. Let's eat. Mangan tayon. Mangan tayon. Let's eat. Umay kadtoy. Come here. Come here. Umay kadtoy. Umay. Umay. Kadtoy. Umay kadtoy. Come here. Presi umay kadtoy. Mangan tayon. One. Inya kunam. One kunak. And just a note, what's kunak and kunam? You can find it from one of our last videos and you can find the link below or on top. If you want to tell someone to wait, wait. Or you wait. Aguray ka. Aguray ka. Aguray ka. Aguray ka. Presi umay kadtoy. Aguray ka. That's good. Nasayaat a. Nasayaat. Nasayaat. That's good. Nasayaat a. Nangankan. One. Nabusog akon. Nasayaat a. And our last one. I'm already hungry. Mabisinakon. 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 But it is pronounced Mabisinakon. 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 That's all for tonight. See you in the next video. Good night.
Bye!